Demet. Gelutarit lavardium più or. Neuze maina sparfale o vanno. E servich ket o dedel on e kanaloar a ba oe Miss Meurs hag ober a rand vardro an dud a yolvad hag festival ar vugale hag a vod di gwener a disadan. Matre a neuze petraeo beza a youlvat. Festival telvezout ar rei kalzeg a amzer hag beza menet d'ober kalzeg a draoù disarvel. Bezon eus tud a yolvad hag a zo amañ var a lec'h evit stalia ar leuren a gal hag a ben an di ben sizun evo gret ar barn trawal ganto. En ol ar bloamañ bezon eus kan a pevarugen tud a yolvad. Bez eus bloavechou zo e lec'h mon eus muoc'h a daouc'han tud a yolvad. Ar bloamañ un tamm disheñvel eo ar gwell neuze un tammig ne beutoc'h izoum a tud a yolvad a oa ivez. Oui, récis. Me resis, ba klasket meus kalzeg a tud a yolvad, pellgomzet deo, kaset kemenadennoù deo, klasket gouzout e pelec'h no a pelec'h oa izoum tud daousagin oa izoum tud d'ar biederez pe evit stalia an traoù a rog ar gwell a gal. Neuze tremenet meus kalzeg amzer ouzh ar pellgomz hag setu dam soñj e bet kavet trawalac'h a dud neuze ma deo. A neuze kentor ez pe diez eo. Rede bez a gwest da gompren bihan ar pez a zo gartezet gant an dud hag petra o deus ran ober, petra setu deus taga un boaz d'ober an dra bennak peget hag rede azasad an traoù buan ivez hag chanchet evez ali a vechou ganto pe mare, bez eus mare adou e lec'h ma oan dieu pan ket mui a gal neuze. Rede gouzout azasad buan.